Hello Ghana for Mobia Kwaba Edibaya Insight GH TV. Abusia Mr. Ba na o subscribe button no mi abon na wanche. Like video na feature wadwe or comment section wana bibi enye kama na ho nya ba bonten na tese eja wa beso no eja na wa beso no enye jaketu akrakrakra video ano den. Yes ni na no oto ne mane eye Ama Brako Ampofo ye Angel TV Angel FM eye court reporter no na tese watutu bi ediama no se ono kra na ono ohu ehina ba bonten ebe kan do kure gwa asim nimu ansa na ye Ama Brako ono ese ba bonten be ka se na no na fum yo sorry Ghana food na fanche no na fi do wi ya osa ko ka se untwanto bi anto eye Agradaa so na tese ama eye na hu ehin atutu bi diama na eye Ama Brako chese oye unprofessional na chese wie no atutu bi diama na eye Maame Ng3g3 mu chese osa wie kra no osa de eye reverend owusu bempa eye ne court case ne bail conditions no e de compare Agradaa de chese ebusun enya asem keto obeso chese Agradaa de no eye full mafia work ana chese omo eye e de tie Agradaa na reverend owusu bempa de ye de na afi de omo onne de no omo ye ne fast ma wotimi enya bail ekofi na Agradaa nko ade ne de masheda modele nyoma a chese oye ya watutu ja edman ye CID boss na odi eye ensem nanim no chese abusia anya asem keto akra wo eye social media no so be kone akoti na hu eyin nsem obekan ye ene de we se tuja edman amanfo o social media no so me so mi subscribe button ne mi abel no want like video yi na fe chere wadwe o comment section ho na bibia enye kama pa ye nche ho ne nko ne guti na hu eyin nsem obekan na fe ye ba beto aso me wa say me ma update about ene Adia isi wo Accra Circuit Court 9 efa mama part ho in the first place my mefa akwanya so na memfa enchia sonkoma Ghana Police Service, especially me papa Dr. Ekuf Dampare, Accra Regional Commander and Crime Officer Accra Regional. We are the police for the betwa bom kakra na moya de na nya ye sabi haya ne baba batane yaka a police for be here adwuma yie pa a police for be here adwuma yie pa seriously na adwuma mo ye no anodin yie pa anodin na kopo nshira Ghana Police Service. I salute you all, I love you all. Maame nka so mo nchira mo na mo ntiye me platform ya mo wo so ye ho ye Hoahi TV. This platform eni ho ma sebi evangelist partitions ye du onko a e wo ma Ghana ni wi ase nyina but ye onko fo bi asa wo ka no kra na yakofa fake account na ye tron kwasia comment me se wo mpema samo a me nse sebi me videos ena sebi me mepa wo chew se me ba live into bra le be me video ona ope o consenti ena oba sebi open se matienti ena oba na hweyi na munya sa nkwase yasem na amodi na emwa mo a way to a wise is enough. And then ope mama part ne lawyers for kopie mu Accra Circuit Court 9 na ebra mo wure mo no na handcuff gu mama part ensa nti ebra judge ni hu ye no in fact a shocking ne pa to mo frɛ mama part case no prosecutor ye introduction mama part lawyer so ye o introduction and a mama part lawyer ebe sorry a raise motion against men can say CID and I say Ghana Police Service. My lord, my client Shabi usi mbili no ye beli no ade a okase ye mfansia wo wa na se nkrata okase ye mfamra o mo mbeba be beli no o mo mfamra no ye de aba court register akwakoye ne checks lands department approve say document ye de ba en bibia ye genuine na bepim samri me client no da so dem me follow up am koya CID ni ya o handle case ne say omatro letter bi akọ abaya dwuma ye fo omo na ebe gina mu abe sign bail ama me client enti ahye enti lawyer na no si ya na judge ni bisa prosecutor na about the ekoso bisa prosecutor na say adenti na maami ma bail no mesimu mail no
na wademu abepem samri because some mail 2 weeks na abayi 2 weeks aba etwamako adentina still order so them edientia e ona prosecutor ni judge na no se watcho let bi dia ko register general so mo pese o mu hunu se enkofo ye omu di abayi e no kre anasa nya no kre into one maame part lawyer na ebe sori abam se sebi and na your technology world computer world sebi baby am tia me ye video you so obi hiam na so person o hwe machi kwan a obetimi ahwe machi akwan and sebi because of Google map nti ye mre ya hwe bibi nipa no ye app wa ye de ye checks ehu se nipa we ye adwuma na se nipa we nya adwuma ho and prosecutor no so opese na adwuma ye genuine na sebi obi betumi akwa printed de be de aba to social media so we obi comment sa enu ntia okay now court was share CID ni a hold do Agradaa case ni say nyame ya dom a wa ma no enne kopem ochena letter kro no a eye letter a omotwen no magina so abeli maame no wa ma wa mu enne kopem ochena enne ya omkwaje letter no monsan nyengilizi maame no se no ma nkwaje letter na nsan anyilizi maame na ochena omsan fa maame na court another 3 days na me be program bi wa ha na me fire Ghana police Accra regional especially CID ni a won na e hold maame ni case se se a me yati ase se enema ye de ba ye nyina bibia ye genuine but letter ena wo se wo tro e de ko omo mo be beli maame no obi adwumam kwaji confirmation se eye no krasi ya beli ma enkofo ye adwuma ho ana so mo ye adwuma ho listen eye no krasi o mo ye adwuma ho ana se o mo ye adwuma ho letter na o tro ye no wa ma ye copy ana yesusu ye nwudi ye tese wa tro letter e dey call register general e copy confirmation bi enti enura na menyanti ye share adwuma ye fo a omo ne ko gina emuso omo ko beli maame part no omo panini ayi ti se a omo titi nsem bi o social media so omo check ba bia letter no wo CID ni true letter no o de akwa akoto reception wayi nani na wote ho no mo kese ehia no e ka se mu ya tire police fo bi omo tie me IGP director of CID police adwuma no omo ye adwuma pa da bia me kase IGP oba ye ni money dimboneda papa no na amaye hunu police die ni so o mani munyama ba police adwuma mu obesisa police adwuma mu amakyere se ene ye ka police ya first ye ka Ghana police ya na buoni ani die ni o monta de shempum but ene bibia ye kama but now no still ye won kofuo bi wo hono mu a omo police adwumakuo ni mu a omo fa adwuma nte se de ye omo personal work omo family work de ye pe ene ye and make asem we at CID ni a hold maame part case listen to me carefully maame part onye Togo ni o ye Ghana ni on free Ivory Coast on free Nigeria on free Benin o ye Ghana ni enti judge ni bisa say the whole Ghana has a mu beli obia sa na moye prosecutor say ane was the asam na woka ye nyanya court wa na yete and even judge the challenge prosecutor no tio judge na wodi asam obeli ma me part court 9 o challenge prosecutor no o se nyina court wa na yete enti obia mu beli ni bia no mo tro confirmation letter mo tro letter because ankofo ye adwuma mkokwaji confirmation prosecutor say o se there letter kra mo ka ho asem ne ye mo nkopɛ letter no ne ye da bia letter ni se bia mo nkopɛ se mo ntue nya letter na ma me sign ne English ma me ne ye ya etena mo san fa ma me ne mra court otena mo san fa ma me ne mra court otena mo fa ma me ne mra court sabe mpra bia se yente Ghana
Yachi osofo usu bempa. Omo call high court. Eko pre-bail o man. Me bisa question no. Omo be jine mu be baili papa no. Sabi mpredi asa. Omo mu hwan and ye follow up. Ono kura na sabi this kind of two ni tiri so no. Omo mu hwan police ni be ye follow up. Bank statement omo de buy be baili osofo usu bempa no. Police ni be na call bank wo ye check. Mudi protocol but ene Agradaa town na mpesa mu yehu se protocol nyadwuma protocol enyadwuma Ghana ye tobi ene ye taibi ene me ekoso nyina bi ekoso bi ya kire se eye etan ne Martin with social media and look at the way Nyankopon expose mo. Yes, look at the way Nyankopon was here expose mo. Esane wiase ye na de sabe ene court wo obian ka bia nsem enhu se na besi wo court wo but ene even judge na what adwom kredi asema mehu ama mo ankasa mahu se da bia mo ye no ase like eye etan hunu bi na mo the time am because Ghana ha sabe obi a wakum nipa mpo mu beili na saa ne ma wi amode Agradaa FM nya saa na mo ye. Yes, Etinka CID ni no fa letter na so otro letter na wo de call and then I was anko ye say hia no na sabi enya nie ope enya nie e wona dream na agenda ne botaya anko de letter ko to wo no anka at least and then wo de ko to wo anka tena because of court order ntinko betumi aye follow up and die chi akwateke am ya hunia ekoso. Yes, but ye ni. But I mean them because already near person with them 1 month. Yes, already no near person with them 1 month. It you on them. Oh yes. They can some way at the Ama Brako Ampofo my report my court. We had more Angel FM. This is not the first time I wire the Amambabka. I'm wa babon trababe pacho. Maame nka asem nkyere wo. And I know obeye report bi fa maame party who say order so them because when team meeting the bail condition. Maame nka asem nkyere wo. Ye barely maame part 3 days time. Pepepe. And we meeting bail condition. Why so what them are the Madam, oh can some na say uni factor and metna social media. Na me kasha and me kan ye unim and me kan ye enim because social media say baswa ye masters also. Oda say social media say bas social media we are the masters. We are the masters of the games. It would be my trust. Would you come and my report? You are the first person. You are the Agradaa court 10. Obe my report farmer. I mean, who say, hey, my man, say. Oh, you working so? Maybe. Some may be scared quiet. Oh, Cosandiana. Boba money. Say me why ya. I be so him as who scored the phone as well. Say don't quite am on watching. Nana. Besides, who scored the phone as well. Sha da bia me kase wo hu. Ye onipa da sani guo bia no obetwa. Oh yes. Ye onipa da sani guo bia obetwa. Oh also be man fiscal cash. Ma no kita fiscal cash was sani ska ko mo bi tuwo. What you say? Yeah, the Agradaa court for the first time. Yeah, man, 1 month. And there were them months and I'm open still what I should them say. Yeah, try confirmation letter. Which type of letter are you waiting? Maybe some question. So sister Ama Brako say wine. Ama Brako say Ama Brako say wine. Say only fact be a metra social media make cancel ma wunim because ni pe ni abrepa. We hear more court, we report my court. Respect yourself.
What did I mention? I say, and my transna and my year report to be a report to be a emphasis report to be a any sanity and any mother that sometime Agradaa, any mother that sometime I'm a part. But what time now, the time I know, ain't to be bringing it down. And what time now, what time no, ain't to be fun to form. Madam Maame Brako said, why are you minim? As when you say, you don't know how to talk. Unim kasa. You don't know how to talk on public. Obetrasia and near me be and send for a report. Unkwana we report now. We report to my court. As I back a bepacho. Say you will be and contempt at channel. Guess what? Air Force publication. To court 1 hour, what you man away and so fast. What I say. There be some question. Who Ama Brako court 1 hour, dear, would dear catch up with some beyond wo so fast one saying. Because a lot of publications are a lot of information about Bontina, a lot of information about Bontina. Need a lot you fake. But social media, because I Agradaa court, your man says charges, Nina, or pre-duty. Meanwhile, I didn't swing your credit. And you're not clear. You could be in one room. Enti a dear time kwa, dear time kwa, dear kwan, at Sabi will be Jamma Tafre. Enti we have a lot of social media bloggers, a good social media, because bloggers will be solia near my false publications about Agradaa, and then Quasibia person boost to the platform, Quasibia previews or the Agradaa and the previews. Oh, yes, or the Agradaa and the previews. Seman tran kasa say Mr. Man, Mr. Policeman, Mr. CID. Also the letter I got your friend say register general so I could confirmation. At the end of the say at the end of the all the letter because man tran man tran kasa. Nan ka kyerɛ sɛ mabumani agu so na on pressure e fa mo ba mon kwara mkɔde letter ne ya letter no sɛ mo na mo de mo nsa troye common people na mo de troye e na mo de signature e sha ase mon kɔpɛ letter no na de wo ho no mo mra na mo meye oh yes. Me can't cry. That's the reason why ya Agradaa I mean them who he make kasa me who ya ni etani e dia ba me so. Ya pekwan bia so se be fa so ya chim nam so ma ko Agradaa o say ye nya chim tum dia ye nyu obi obekasa ma Agradaa am ya te de e koso. Ejoko. It's more than 1 minute home. Okay, I'm so this car of phones. So when you're 2 days in this, what the other? And I'm saying, that they would be a program to it. Mammy, me so bad. When you say for me, check. Bam in the mouth. Ah? The men pay mumu, missing a pay fiscal cash. Go with me the Bema 500. Who do you, mamma? $200 for me. I know more money cheaper. And then can you swan, Nana? Yet, if you so can you your program, please. If you can't wait me, please take your paper. You can drive my car. I'll give you the key. So you drive and go and come. Why? I'm doing program. The time will come at him for be on the show on kind of the same thing about your mouth. Blast all. I'll blast all.
Abusafo. Eti de make can say. Make me no be a me come and to more Ghana. Yes. Me no be a me come and to more Ghana. Sister. Oh, mom say. So. Oh yes. Now they come budget. Oh no me. Oh yeah no na. I dey ask kana dey me dey kono. Scan ma send ya ko wi. I was send ya. Na ko dey kono. Na say me ba me ya ko isi ya. Kata anti ama no onye team awe. Bread in who? My way wo. Milo wo. Milo di ovati. Yeah, na ovati. Ele me mother crop. Ele pem como comunidade. E ba me ya ko isi ya. O da se e. Listen to me carefully. Bloggers will be our home say my car same way in 3 days. And now I can same way or other platform so. They say blogger o chat to Agradaa so onko so no chat to Agradaa so. Blogger o chat to Agradaa so or throw captions I would be pay views be one year home. And we have a lot of videos. And you screenshot a lot of captions. Very soon, we dey move the abatomo. Mubehu ni ebebe chire. Ena we kasafa Agradaa ho, ocha we kasafa Agradaa ho, ade eche we kasafa Agradaa ho. Hey. Abrantie your friend Manasi. Na him say Ghana asetere mre. Kwasi afere ubo keys. Afere Manasi ubo keys. O say ena angrobes for aba be hyiaw ena nkiye bekum. Oh, angrobes for yi. Manya de. Na nke wase mu kuma na se mame. Na me topre ko chemo. Me topre ko nipa miensa, me to odwan ababa ko, me to Pʋŋchɛs ababa ko, ma topre ko amaba ko. Aboa we se monya na magya no. Yesu nim senya no kre. Obeboki akopeska. Ohu se buronya eba. Ti Manase beboki no wadi akopeska. Obeboki akopeska. Memfa usika nkoma Manase woboa. Akonfo bia nko no so oboa eye adwuma hyehyɛ oboa o kasa ne muntie o o se time o pie free fie no boat na o fire no o ka no hu se ka bi di nachi ka na ye de no hu se Manase ne ko na ka no ye de no hu se even kra no o kita laptop ana so o kita gadget kwa bana ayite ye nkwala o usole waya wo se wo ye wunya adwuma keys nko na obebo o be ka se ya de laptop nti obi nkoto laptop ma aboa Manase ubebie key meboa se ena akromfo ba me so akromfo no mo ba wo so wo hefa ene yanku aboa te se wo ene yanku anya nkwan usoli adwuma hyehyɛ ni keys bo e say the keys wa ba Manase say also iPhone 13 akromfo ya tutu boton omayi ID card usika kakra obi de bre usika so omayi enti omayi scan like o ka tse Ghana for say Ghana for mti aburochi asabi ye hunu di emfa sika nya no o ka trom say omumfa sika mre wana mana kwabra yiti Mr. Man keys no aba mani pa hu say keep bien one mo abeba be ni pa nwa are liko waso kom de no e program nti me so pieti man why bread no be no na sa abokis fitina na mo pen so betum sa na ogusu bokis na wo be bokis asa low key way
Lucky we say. Eh, ye bekum de yatia brewu. Ye bekum. Manase. Ena akromfo miensa di tuo ba wo so obi ekite tuo ene yetutu botom. Eh Manase, me bisa question. Eh studio be na akọ ha na akwaje magu laptop no so kire me. Area be na case ni si bisa kire ni enkonkọ investigation. Waboki ba ki bonti Manase wuni ahoto ki bonti se safedi ni pay wama on se ki bonti se o free so be empower mfa because on se woni na hwe ahye on se woni ne fombo on se wo ye nipa fu nipa boni ni on se so free so be empower mfa is o se come start dey o e kom be dey the time come wa obaji ba bia beda usu ajimu nkopaduma nye enemre mu aga na ayedin ade sebe wu hiba lokura wunto bi da enti wonim fuel price enemre mu aga na ayedin hebe bia wi ase ko usori a wote social media na betre tragu nkofo so yete Ghana ha na be book keys fa obofo ho so obofo eda manyi Manase ani wo mi wi ase yeda me hu se reverend obofo ne kwensiela aye snap video snapchat snap ewo US abruchi me I don't know some you US and some in Ghana ha na kwensiela endorse 31st watch na inter reverend obofo ba be ye na me hu se abrantie friend Manase abrantie yi akola boni baifo kromfo anja ma yede ya pentemo mo chatro be kasa na reverend obofo ne yire jai abranti it be kan sem it da me hu se reverend obofo ne yire ye video penam se abranti e friend Manase betra social media ye reverend obofo achi no ye pe obofo achi no ye pe reverend obofo achi no ade achi obofo ne gina na sori de ni enti utare ya na awai ye ntwatro nya ye hu be kan credit achi no he obie no won ma watwatro nya ne ho da Manase obie no watwatro di atro enya ne ho ni wi aso ba ye da be kan credit achi no obie ntwatro mfa enya ne ho da etudi ekoso ne di atro ne twatro ena we ye sei otena we ye sei tia me toda na Ghana police service ye hwe Hoahi ye pe Hoahi na mpesa mkeka ma de kire mo no Manase akwatra Portugal sa betena Ghana muntime nche no oti ase akola boni we sei ya yantete na wan fan tete ma woni ntete we so le ankola bonisem chese Manase ye no huti se ensonko nsuhuriye boni e ko tu kobre ma nyina ye Manase kwasi apa abo ye boni pa no odi akire gongbona ena no pay na metie obi de link bi sende me na metie Maame Ng3g3 atenia no wodi reverend obofo bitie sa na oni mafutu aminya wo hwe muntie ne yie pa me ka asembo yi mama part ene di kan Maame part reverend obofo ana osofo usubempa asofo na mukita din na muwodi na nkofo bebom din be koma mo no mosam na mekan obehu se unu obi anya asem o social media ma memfa sa apostle we ya wati UK wo so wati Germany wo de anya mfato ho wontie eda me hu se wagini pa wonim nyansa pa ye me hu abrantie na okasa mama part sa na osofo usubempa na mama part na anya asem ye hu yansa abrantie no aba betie sim Timi hu ye na man krado share the video but me man share the video da me hu ye na o share the video na de ma me hu sa abrantie na jimine share entokwa a wonnim mu entokwa a yemfre wo sebi wonim ni aba empanimfo ansa okokoto sa nuanom ye no oku a bisa se na nanu ye dai emisa se enu na ye dai because entokwa bie no ma estati ene wotena estati fitete ansa na be wie ne enti bi hu ya pesa osofo ni kira wo koma ma me partner se abrantie yi
there be oya bronsam to amframe ya mama father me rejecting a lot of the course the messages na me mfi odas here because I'm kwasi agro na mtitu social media mudi agro na makon ha chena no me mpesa me mpesa sama hwamia mo study me yi social media no so obie no ma wase hu ahia kasa ma na no apa no abeba recording da me me unya bisa o baby ada because me kasa rough me need him come rough na me catch re me wo fa bi me se me ni adamfo hu se madamfo ni ya sa ni pam na wo de me nya free ne ho me mpa ahiafo ayonkofa me mpa ahiafo adamfo fa ahiafo mu ku social media no so ye fa ahiafo ayonko nkwase ayonko ube hu ni atwa ya hu ni ye kontokwa ya me ka se mu ya kire mo Reverend Obofo be ka asem bi say wa obeba be boli di say wo kwama no use disclaimer wo ho so when use disclaimer wo ho na asem ba ana u be ka asem na be ka say Reverend Obofo na soma ame because of say wontie ni yewu enyema ba akum yenu miensa bia akoso na papa ni hunu say da bi sama mfame nan ensi fom a ebi ni Maame Ng3g3 a oyi be kai me ni Reverend Obofo case ba ye Maame Ng3g3 bejijina mu ojiduabo yede na bra ba ye ehwe oba be se hu na wotale form tse hwibalo oba we sori ani odi nkofo atem na sebe Maame Ng3g3 ye the Reverend Obofo yiri gina ho ne ye de wu gina ho no ma awurade nyankopon wo so ba wu yase me bisa question tout metrasi be di Obofo atem ohu yamwo social media no so me sini pa bi hu yamwo all because of me ntimi hu ase kakra boss of so be mpa na Obofo ntem nti ene Maame Ng3g3 na ono ne se wakasama Reverend Obofo oni Reverend asem ni enti nkura sesampa na ye nipa bi se yade ye sei nipa pa na simi de madane asibolanga asibolanga odi pa ba se metweso obo ko na se metweso wano wan nchenche wan ntete wono Maame Ng3g3 Ng3g3 moto preso o soria enkura se ntokwa no wakwa tito da mi bisa me ho se nti Maame Ng3g3 sabi owo abusua da mu pa ya semester dia won ya tenkran ya esu ha wa ya faso kasewo ye ba kumase asons the way is kasa because uba kumase wa be fie yes ti kasa bi obeka bia no fire na mahonte etiana bisa senti Maame Ng3g3 unni ne wo so mo ka programs a wo ye akwa de so papa wu na wusha entokwa emfa hu hwe ba bia wiase ko hwe last month condom banana condom any kiss condom here to 20 Ghana ukope bia to sese ya to condom 30 Ghana he anopena bi tule di before am se Maame sese de ma asam no hu ahimaja yo jibido ye painkiller here to 2 Ghana cedi no me no ka se jibido adru 5 Ghana cedi tima hwe na me koto to paboni bi metra misisi akwaji ke me koto jibido me ho betre me oh yes andama me koto jibido me ho betre me oh yes me koto jibido me ho betre because makoto to paboni na misisi mu abu a samre we se enema koso enema bo ayedin sa aduro ya antema na obada na obana no se be ya wanyim 2 months ago here ton 80 Ghana cedi meba na say ya antema na say ya obi ko pe bia to ko ya 1.4 yes ade sudi ba ku bia wo se obana no maduro eti udi se me fa se udi tria e wo se u chieska be for e mesiri ewu
in this kind of way. And send about what Chianca. Oh, yes. Wala bisa so nana hwan na wo hu se wasoja wo to be the money ama ampofo no a che se o to be the money Maame Ng3g3 o de review su bempa de no so mfato ho to Agradaa de a o che se Agradaa de ne pure mafia na che so mo pese mo mafia Agradaa che se wu a hu de we ansem na esi ekoye me show me subscribe to me me abro no won chen no like video na fe kire wadwen comment section na bibia anye kama nyakopo nshaw no nya kese se wo jembre na wo kam ana me de obesi Insight GH TV obusua makrao